tous les amis que nous avons invités aujourd'hui pour vous rencontrer et qui vous aiment, vous en parlez dans le livre. Et dans le livre, vous parlez bien d'une Anglaise comme vous, d'une Galloise que les Français adorent depuis toujours, que le monde entier connaît, qui est Petula Clark. Ah, Petula. Vous avez rencontré Petula, elle était toute jeune fille, hein? Oui, une enfant. Je trouve que c'est toujours une enfant. Je la vois comme une enfant. Elle est là, elle va venir vous embrasser, mais d'abord, on lui a demandé de chanter un tube incontournable qu'on entend toujours dans le monde entier depuis qu'elle l'a chanté. La chanson a été créée en 64, Petula Clark, Downtown. Is making you lonely, you can always go downtown. When you got worries, all the noise and the hurry seems to help. I know downtown, just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The light's so much brighter there. You can't forget all your troubles, forget all your cares. So go down, down. Things will be great when you're down, down. No better place for sure. Down, down. Everything's waiting for you. You, Roger. Yeah. En français. Il n'y a plus dans cette ville la joie qu'il y avait avant. Dans le temps, je suis perdue dans cette ville sans toi, toi qui m'aimais pourtant. Dans le temps, je m'en vais seule au long des rues retrouver le passé d'un amour qui n'existe plus mais qui a commencé dans cette ville. J'ai beau chercher, mais plus rien. J'ai beau chercher dans les rues, mais tout dans cet endroit. Tu sais, dans le temps, quand on s'aimait, oh oui, dans le temps. Je m'en souviens, oh oui, dans le temps. Qui a passé depuis dans le temps. Hey! So maybe I'll see you there. We can forget all our troubles, forget all our cares. So go down, down. Things will be great when you're down, down. No final place, cause you're down, down. Everything's waiting for you. Down, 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 down. Merci. Okay. You know, flooding back. Tant de souvenirs de toi, âgé d'environ 15 ans, et Charles Coburn, ce vieil acteur américain, il chantait la chanson qu'il interprétait dans Knickerbocker Holiday. Il chantait comme ça. Oui, mais on s'est rencontrés la première fois à Los Angeles, et tu étais avec Dorothy. Dorothy Squires. Yeah. Et Dorothy Squires était une très grande chanteuse galloise.
Comme Petula. Ouais, je suis moitié galloise. Moitié galloise. Mais elle était vraiment comme Tom Jones, quoi. Oui, bien sûr. Vraiment. Et puis elle avait une grosse voix aussi, une belle voix. Dorothy, oui. Dorothy, je l'ai rencontrée. Oui, on avait une relation extraordinaire. C'était une grande actrice, star, mais qui évoluait dans un monde totalement différent au mien. J'étais un acteur, c'est tout ce que je faisais. Elle travaillait dans les musicals. Et à travers elle, j'ai rencontré un groupe de personnes totalement différents. Et ce monde-là m'a fasciné, le monde de la variété, du musical. J'ai vu que je pouvais être comique. Il faut rappeler, vous le dites dans votre livre, quelle était votre épouse. Oui, c'était ma femme, oui. Alors, Petula, j'ai devant moi aujourd'hui deux brillants sujets de sa gracieuse majesté pour revenir à James Bond 007. Pour les Anglais aiment Roger Moore. Pour les Anglais, c'était Ivanhoé, c'était le saint. Il a d'abord été une star chez lui, non? Oh, pour les Anglais, c'est vraiment un très grand homme. Sir Roger Moore, c'est... Un oubli par la reine. Oui, c'est pas une petite chose. Hein. Non, non. Et on l'adore pour son passé, mais on l'adore pour comme il est maintenant aussi. Parce qu'il est tellement gracieux et beaucoup de classe, je trouve. Et tu là, merci infiniment d'être venu au rendez-vous de l'amitié. Puis je vous annonce une bonne nouvelle, c'est qu'à la rentrée prochaine, pendant quelques mois, on va trouver une date ensemble. Puis tu là, sera l'invité complet de la Vivement Dimanche. Oh, merci. Voilà. Merci. Voilà. Thank you. Thank you. Merci, Petula. C'était une très bonne surprise, merci. Une Française, Mylène de Mongeau, une Galloise, une Anglaise, Petula. Maintenant, une Canadienne qui a joué, elle, avec vous dans un épisode de la série Le Saint